Faigafua ia tana lau, kaʻe ʻuluaki tonu muʻa ke tuʻu ia te ʻakau ki ʻoluga. Mole fīmālie, ʻuluaki ʻe mamafa ʻaupito, mole ni meʻa gāue moʻo toho ʻo te foʻi ʻakau ke tuʻu. Ko te ʻu foʻi teka pē, te ʻu maea pea mo te mālohi ʻo te kau gāue. Neʻe teitei ʻaho kātoa te faigaʻi ʻo te ʻakau gāue ke tuʻu, mamahi ia te ʻu fakakaukau ʻa te tufuga mo ʻona tokoni gāue pe lava feafeaʻi ia te ʻakau mamafa ʻaenī ke tuʻu ki ʻoluga. Kaʻe mole he gāue ʻe faigataʻa mo ka ʻe fai mo te loto pea mo fai puleʻaki pē foki ke lava ia te ʻu gāue ʻaia. Ko te ʻaluʻaga ʻo te gāue Soane ʻaenī ʻe ke sio ki ai ʻi te ʻaho nei, tona faigaʻi e te tufuga mo te ʻu ʻaliki pea mo te kau tufuga, ʻe logo pē tona faigataʻa. Kaʻe ʻi te ʻaluʻaga ʻo te fai puleʻaki ki te ʻaluʻaga ʻo te gāue, kei ʻi ai foki he ʻaveʻaga ʻo te fakahoata. Koia ʻe logo pē tona faigataʻa mo tona mole he ʻu puleʻaki ʻe fai. Kaʻe faiga pē he puleʻaki ke lavaʻi ai ʻi te ʻaluʻaga ʻo te faigaʻi ʻo te ʻu fakahoata ki tona tuʻulaga. Kaʻe neʻe kotou gaohi pē foki te foʻi ʻakau mo te taka ai pē foki ʻo te tuʻutāmaki, ko te faʻahi pē ʻaia neʻe kotou tuʻania pē. Ko te potu ʻaia Soane ʻe hoko ia. ʻE matou faigaʻi pē te ʻaluʻaga ʻo te fai te gāue, kaʻe matou tuʻania pē te ʻaluʻaga ʻo te tuʻutāmaki. Pea ko ʻenī kua lava te ʻu foʻi ʻakau ʻo tuʻu, kei haʻu ai pē mo te tuʻutāmaki. Kua tuʻu ia te ʻakau gāue, kaʻe tuʻu mai leva ia te foaki ʻo te faʻahi ʻaē ʻo te fakahake ʻo te fakahoata. ʻUluaki fakahoata neʻe toho ʻi te hili hoʻatā pē ʻaia, motu tona maea tāʻofi, kaʻe faigamālie neʻe mole lavea he tahi. Hoki lava te ʻuluaki foʻi fakahoata ki ʻoluga, ko te ʻaumai ʻo te foʻi teka gāue masini toho meʻa mamafa. Ko te foʻi fakahoata ʻe tahi, ʻe meta 19 tona loa, meta 10 tona fakahake, meta 3 ni 80 tona poutuʻu. ʻE meta 2 ia te vaha ʻo te fakahoata ʻi tona vahe ʻaē ʻi ʻoluga. ʻI te ʻaho nei ʻe feala pē ke lau, kua nima ono ia te foʻi fakahoata kua hili.